Hei step ka 17 tarik uni u bnai heipor kamwan 6:30 da pyntip cha ki pulit wa em kawi ka kari kit phniang tanker kawa da noh chapoh synrang ha chnong Umtyra, ha u surok NH6, wei kani ka truck toh kawa em ya u number NL01 AH 2246. Mynda poi ki pulit heini i thaw da chem wa wa yah kani ka kari uwa tip kam u Shakib Sheikh uwa na Maharashtra, dang sahkut u hapoh ka truck wei da man u uwa da mynsoo bha, wei da ye leh wow sai u yow pynkit wut wut cha Civil Hospital Khliehriat yow yoh u yei sumar. Hawa tohkit nyngkong ya uni wa yah da ong u wa kani ka tanker toh kawa kit diesel, wei da chem leh ki kot ki sla napoh kani ka truck, tangwa i pyrtuid ki tre wa i thaw sah phær i na kiwa em hapoh ki e-challan apps. Chooh chooh mynda kylli na ka Bharat Petrol Pump Transport Office da pyntip ko wa kani ka truck ym em wan kit diesel ko na ka karkhana pynmih phniang yong ka, iwa da pynsuba ya ki pulit. Kamtæ ynne mynda ah da khloh ya kani ka kari da ki kor gas cutter, da chem wa i thaw booh phniang toh iwa em da ki syndup kot wa em i dawai Phensedyl, kiwa em 4135 klong, kiwa 100 ml iwi. Ini i Phensedyl hadien wa test toh iwa emlang wa i codeine, iwa da khang pyrchah da ka aiñ. Kamtæ da kem ya ini waroh katkam ka aiñ NDPS Act, deiwa pynngat leh hapoh ki kyndon ka IPC, wa ya ka tohkit da leh da ki pulit ka Khliehriat Police Station, yow chem ya kiwa em kti. इधर का लेगा कि उधर का? इधर भी ले लो। अरे photo, video photo एक साथ ही कर दे रहा। एक काम करो, इधर, इधर मारो। यहाँ से पानी निकल रहा है इसका। ऐसा है ना?